Phoenixbet on omadele toeks korvpallist kuni rallini. Phoenixbet, panustame omadesse. Joosep Nõgene, Soome MM-ralli lõppes üsna nukral moel esimesel täispika päeval. Niitsid maha 3 suurt puud, vähemalt ütleme, metsaraie oli korralik, aga autos aga piisavalt tõsiselt kannatada, et edasi sõita ei saa. Kahjuks mitte jah, et tegelikult olgugi, et läks päris ütleme, jubeda koha peal, et 5. põhja pealt tõmbas kuskil flat kurvis nina sisse, sest et tee oli nii, servad olid nii pehmed ja märjad ja täitsa lambist tõmbas nina ära ja siis kõigepealt ninaga mättas see, mis võttis esimese hoo kinni ja siis võtsime 2-3 puud maha jah küljega. Et tegelikult autoga nagu mehaaniliselt ei olegi midagi nii hullu, aga kuna see puu läks täpselt läbi Aleksi külje, siis see puur on täitsa kõver jah, et sellega kahjuks sõita edasi ei tohi. No olukord, sa ütled, tee oli kehva, et seal midagi päästa ei olnud või oled juba jõud natuke analüüsida või vaadata seda kohta üle? Väga ei olnudki midagi päästa, et see oli sirge tee peal läksime ja 170-ga peaaegu olematu kurv, legendi järgi vasak flat ja seal oligi tee-serv oli nii pehme, et ratas läks servast üle ja tõmbas kohe nina sisse ja siis olime juba reisijad, et selle hoo pealt poleks saanud midagi teha. No kuuldavasti, mis 9G-d oli, et oli valus ka või? Natuke oli, aga ma räägin, õnneks nina aga läks kõigepealt nagu mättasse, et see võttis esimese hoo kinni, et kui oleks selle põhja pealt otse puudesse mõnd, siis oleks vähe tõsisem juhtum olnud. Aga jah, ütleme, selles mõttes oli nagu kurb, et ei olnud otseselt mingi sõiduviga ega midagi, et ma saaks aru, kui ma ise midagi oleks ära kekkinud, aga see läks tõesti nagu täiesti lambist tõmbas nina ära. Aga käib ralli kaasas ja ega meil ei ole 3 aastat ühtegi suurt või ühtegi avariid olnud, et natuke oligi võib-olla liiga pikalt sõidetud juba puhtalt. No teeolud olid täna selle teise ringi ajal ju päris rajud ka, vihmad. Vihm tegi see asja nii hulluks, et kui halvad tervikuna siis teeolud olid ja üldse võistlustingimused. Ütleme, teise läbimise algus Lauka-katsel, seal meil oli tegelikult olud täiesti kuivad ja tavalised, et seal meil lihtsalt saime kivile pihta ja see lõhkus refi ja kohe peal seda hakkas kõvasti padukat tulema ja siis juba järgmised 2 katset olid meie jaoks märjad. Ütleme, see Südamaa oli piisavalt pikk katse, et seal olid sellised vahelduvad olud, et algus oli selline märg ja siis keskelt hakkas meil täitsa vihma sadama ja siis seal vihmasajus me ära panimegi, et väga vahelduvad olud ja nagu Soomele kohane, et. No tuleb siit samast uus kere ilmselt tellida või mis see selle hooaja mõistes nüüd tähendab see selline õnnetus? Ja uus kere tuleb tõesti tellida, et hetkel see liiga palju selles mõttes ei mõjuta, et nagunii me oleks pidanud minema tekkima väike võistluspaus sisse sellega, et mootori kilometraaž on täis, et eks olenebki, kui kiiresti tehasest uue kere saab ja siis vaatame, kas saame septembris oma hooaega plaanipäraselt jätkata. Okei, edu. Aitäh!